ndibezele thandizo ifone sizo koma iwe Ganizani hayi mundionetsa zinthu chakachipa shuwa imwani juice zisiyeni zimenezo ndithanda naye lo amene ndikukhwima ufuna kuti ukhwimile iwe pamuzi pano. Ase. Oda se, upanitenga ngati kabene ase. Kani yake nundi. Nango mangola andi pasaja ase unganipasa mangola. Ye, mangola tisa ugwira. Mangola keswaje. Basi unandipasa mangola choti ndikapanga ndisazindona ase. Ndiye kuona kuti. Azimaya ase andona uko. Tavala box. Kuseka ase. Jani. Andona ndipo pang'ono ndibafuna ndituluke maliseja ase. Tima wino wananduzo yona tani. Meta munanduza kuti ndikatenga mankhwala acha ndagwire ena ndike pasi ndidumpheka folo. Ndikubuza tuwenazo fisitu. Bwanji. Ino nati katatu. Upite kusugulu tanga uzimba kamoza sisama. Upite kusugulu kamoza. Mbuyo kusugulu. Basi usabweleke usangane sombuyo zipita. Ino mwana sombuyo. Munani lodi. Kama nasikuma makoze hivi. Mafuna ndiye sasa kusugolo mbuyo kusugolo uzipito sana sumbuyo inu munga ngabwelira suko kachifuruka cha sasa ndivanga sina mkhani basi ndo ndo soja ndipo kana nonje sendra aba ndukani ndikapepese kumene teka makhono ndukani ka kuzola chodzika ndikufuna ndipepese ndikiro ukani kuti ndikumana ase ndikaisa agwira ndiye kuti eti ngana kaduka mkulanda wewe Vale, nada, no veo, todo por así. Wow, todo, todo caso. Pues, una catuña, ore mandó todo, todo ambu ya base. Ase. Deja site kwa edo. Na ukiza nimutoka nkhani na yake kanjani nje. Demo sa edo yaona ambia ukamba kuti nkhani njakanga fana na ndi janja. Asa tokamba makamba zandana. Oh, mimi ngati scenario na peka sati. Kwende ya maiganizira. Of course, madam aje of course sana base kujini kuti chifukwa chokuganizira mabulu mana zingoenda muri maine then maganizo da. Kuja. Amakamba yani. Okay. Issue ndiona kuti ndifusa kayonje. Wati madam akana kufusa za mfana. Utafusa kuti anauza ndani. Haja. Pamene boso chifana magaya kukamba panja bajana kati panja akuyenda panja random people randomly then udawa kusite magaya kunokusama ndijaja yonke ya. Kapenya ipo pali nkhani. Pena pana dabisa ne right. Being your friend. Nazadabwa okay ndingo na jonji. Kali manager ayo anaimva kwa kambusa kacha. Kana tibeza takaba. Yes. Ndi oi ndakumbuza kuti ndira phone contact manager ndangikafusa za mfana. Akafusa kumbukira. Anazabweraso kuno. Kuzandifusa. Kuja kuti kodi mkazi wankuluza. Ai ndi mwana. Fanda kumana naye panja apa. Ndamfusa kuti alibe mwana. Ndi makamba nkhani ya mwana wake kuti. Ndi yo mamfusa ngati ndani. Kwa amaziwana so? Okay, that's the question now. Kodi amaziwana. Do you know kuti amaziwana ndi mmoja? Mazi. Nde anamuza kuma ndiye. Nde zangu ndikaigitsa kuti anthu awa kuziwana bwanji. Okay. Kumano sikuti kapena pali umbono kuti kapena akwenda limodzi. I was just surprised. Wali wenda ndi munthu ende. Invigilator. Akaenda ndi invigilator.
Wewe ni mtu ukasanga basi invigilator. Okay. Mtu waimvikale zone. Soma sina ngaso ndika mlandu kangaka. Kuti ngangofikira so kulala muka ku ifusa imeneyo. Nika ndipeze njira ya bobo iri ndikweshe. Ufuna ifuse kuti ngati yako enda limodzi ndije ndibusa aja. Ndifana ndiziwe zoti ungomfusa so kuti anaimva kwa ndani nkhani. Eh. Ungomfusa kuti anaonena anamuza ndani. Amuchule mtu. Akana kunchula. Nde tike no question mark baje. Ameneko. Ona. Okay. Mbale. Hawe ya mango kupsha kumene mukuja awiso jonji bwanji. Awaza akupezeka. Ndangofuna ndizibebesa se. Kuma bwino ndo atsakuyambisa ni masaya gwididwa. Iya iri ndila chikokombero. Kula chikokombesa ni mayambisa masaya gwididwa. Iya iname anja ndosa kuimba. Koma se ine ndakuimbira kale nkona nango choko uzakhala pano udase. Kuti kwa kwasoneyo ndangodabwa kuti iwe ukupezeka bwanji pano. Vuto ndichani ko? Ase. Kani ya dola za kuplot uchi. Ukukonde sisters yandikuira heavy. Bwanjiso. Ase. Kodi nanga sivuto lake dola ni mantumizira Selina. Kodi mangoti Selina iniyo ndi mbale wanga ati mapanga zinthu zili ndimozi ndithu. Koma simane nakuti Stella ngonda Selina ndwakuti. Munakumana naye pakoma? Iya itimayankhulana. Masana kuzoti nakumana pa Facebook waje. Timayankhulana. Ababaso ni mayankhulana naye. Toyenje. Pompano. Tayankhulana basi wanduzo dali. Apanga ndone piki yake hapa Facebook. Kodi ngati ilivatali. Ndiri. Ayona. Muntu yiru swa chitendo. Of course papa mwina sunganziwe mwina waphoda kwa. Asa iwe. Ay. Ndakidwa ku Nigeria uyu. Ku Nigeria baba. Ndakidwa ku Nigeria ndio chuka uyu. Mafilimu ku Nigeria. Ine munakumana naye po muntu uyu koma. Yeah, of course nakumana koma ndimankhulana naye. Tamuyimbire ndi pompano. Ndiyankhule naye ine. Of course maini sangana malize. Mulibe? Ndiba send phone number yake. Ayo ndimakuda. Tapanga ndiyankhula naye ine ndikuona kalule. Ayimwena anthu amaenda awiri. Tapangani? Anthu amaenda awiri. Tapanga ndiyankhula naye. Tapanga ndiyankhula naye. Namba yake. Tadema. Okay. Ino. Akupusisanidwa amene. Hayi ndithu umumvaso ayanga. Apa ndika hands free eh? Ayanga. Ndika hands free. Ku Nigeria anthu amaenda awiri. Ndaku Nigeria amene anthu amaenda awiri. Wamwene. Suri muiseveru namba. Ndiwanu amene. Ndiwanu amene ndithu ndidaliso wanu amenewo. Ineso ndinawo wanga ndithu Mulungu mmene anandidalisira. Hello. Yes. Mwaswera bwanji? Si Selina. Taswera. Ainaka phone yo alipatali ngati? Ainaka phone ile ndineyo. Iya ndi sikana atu Selina. Iya sikana so wakutiso. Munaka phone ile ndine kwa. Sunda ilabisa se. Kuma Selina yo mukumuziwa kapena ni mulongwano? Iya Selina so wakuda mwene. Zukhala bwanji koma? Namba la indi yanga imene isi ya Selina so ye. Bachenjera patao ndi pana kula. Kumachenjera upataoni? Inde. Inumati. Ya nimatumiza atu ndrama ku namba la itu inepo. Ndrama zimezo zapita basi. Kurama nyo ndinokuba? Ukuba inumandikwira. Ase ngati waba phone yansikana ukambwezera amavutika atu munthu. Palibe so ya isikana wakuti basi zakuvuta ni madala. Nimakuza ndithu. Okay, basi tathokoza. Takuthanizani beni koma nanga kupanda ndrama zimene zobwezwa no mukumaja? Tikaraja kumene kuti tiberaso wina muona. Ndinokuba edi. Sha. Okay amweni, okay. Maona? Ndakidwa ku Nigeria amene iyi. Anthu akupanga zimene zizi. Anthu akupanga zimenezo. Ndimachituzi ndimachiona ati ine. Anthu akupanga zimenezo. Ndakidwa kwa ku Nigeria amene. Ndi dola zambiri. Ndeza ku plot. Abandeka ya Patricia Mulungu wako yomuza kuti chani. Apa ndezi zifukwa zodana iwe ndine zakwana. Chifo Mulungu wako waziona ngati kuti ndineyo.
koma anthu odi akuba pataona. Koma anyway mavuto ni mali pamwene. Izizi azoziyamba dala. Yes, ababa ndesinto zoditana. Koma nse number ti. Koma sotolo apapa ndi mmene ikuonesera kuti namba ndi amamuna. Namba yake ipo. Yaji mungu. Koma basi yatiyeni ndinu mamuna salira atiyeni. Mukalira inu ndi ana apanga chani. Kuti kulelola mafuna ni mtumizire. Watumizira kati? Hayi, nditenga.